sommes donc de retour dans la cuisine pour une recette de gâteau aux pommes. Donc j'ai déjà pelé et coupé les pommes et en fait j'ai mis une cuillère de sucre et un petit peu de cannelle, j'ai mélangé le tout. Et là j'ai préparé tous mes ingrédients. Donc on va commencer par mettre tous les ingrédients secs dans le bol. La farine de blé, je prends de la T65. La levure chimique. Une pincée de sel. De la farine de maïs. Et le sucre. Donc vous commencez par mélanger les ingrédients secs. Voilà. Et vous allez ajouter votre lait de soja. Donc moi, je n'ai pas de lait de soja. J'ai de l'eau, j'ai déjà mis l'arôme vanille dedans comme j'aurais fait pour le lait de soja. En fait, c'est régulier que je n'ai pas de lait à la maison pour une raison XY. Et du coup, j'ai pris l'habitude d'utiliser de l'eau. Ça fonctionne très bien. Pour celles qui étaient sur Zest, je sais qu'on en avait déjà parlé. Après, c'est vrai que la texture va être optimale si vous mettez du lait de soja. Ça marche aussi avec de l'eau. Et on mélange. Voilà, et on va finir avec l'huile de coco fondue. Donc c'est de l'huile désodorisée. Si le goût de coco ne vous dérange pas, vous pouvez prendre de la vierge. Et on va incorporer délicatement l'huile à notre pâte. Voilà. Là, vous allez la mettre dans le fond du moule. Voilà. Et on va incorporer... Excusez-moi. Et on va donc mettre les pommes en couronne sur le dessus. Donc vous pourriez très bien, en fait, dans la pâte, par exemple, mettre des raisins secs, des petits morceaux de pommes dans la pâte avant de mettre la couronne de pommes sur le dessus, des petits noix hachés, comme vous le sentez. Donc moi, je fais tout simple. J'ai ma pâte nature à la vanille et donc j'ai mes pommes à la cannelle sur le dessus. Ok, donc c'est prêt. Vous pouvez mettre bien sûr sur le dessus des amandes effilées, voilà, des noix, tout ce que vous voulez. Au niveau du moule, tout ce qui est moule métallique va vraiment faciliter la cuisson de tout ce qui est gâteaux végétaux, vegan. Là, moi, j'ai vraiment eu envie d'utiliser ma tourtière parce que je l'utilise quasiment jamais et puis que je sais que ça va me plaire de toute façon au niveau du résultat. Donc là, je vais l'enfourner à 190 degrés pendant, je pense, 45 minutes. Je vous dirai le temps de cuisson à la fin. Finalement, je vais laisser une cinquantaine de minutes, donc à 190 degrés, chaleur tournante. Les temps de cuisson sont toujours bien évidemment indicatifs. J'en parlais justement avec Michel juste avant. Donc ça va vraiment dépendre de votre four, de la chaleur que vous utilisez. Vous connaissez votre four en fait. Testez, bien évidemment, vous piquez pour voir, comme pour tous les gâteaux, s'il y a de la pâte qui vient ou pas. Et si vous avez un doute, laissez-le toujours quelques minutes de plus. C'est pas comme un gâteau avec des œufs, en fait ça va pas devenir tout dur si c'est quelques minutes de plus et vous aurez du coup une cuisson à cœur. Donc là on va laisser refroidir complètement et puis on va le déguster cet après-midi. Voilà, donc je vous dis à très bientôt pour une autre vidéo qui sera salée cette fois.